Fooyre Pulaar Huɓɓii. Fooyre Pulaar Huɓɓii. Hotominan docotte ngakki, karambi e ɗeri keewi. Gare jangen binden boto mo heddi. Pulaar ko ɗemgal no goɗɗe ni, heɗo hetto no mbirumini. Yeddu caloɗa no makirmini, mi jofane feeña laato no jeccirmini. Tugnorɗe toɓɓa liiƴo eno ngowlirmini. ƴewto yimre nde ceedoɗa njiya no ngukkitirmi ɗe biyaɗe ni. Kaftoɗen ndiincoɗen mbasen waade no loonde ni. Tirminoɗen ɓungen no baroɗe ni. Haa hula faaya gaño men tawen ina jermini. Daroɗen nyiɓoɗen no jaalal ni. Tamboɗen leñol no ngal tambori tibani. Dillen ɓosen njahen hay sokono heende ni. Ma mende jottiɗen no pularal ngal addiri ni. Pelliten gollen no nyuuƴini. Nden ceeɗu tawata eɗen jungini. Goppen celen ngamela moƴƴani. Nde wayi ko hono mooƴuni. Amɓe leliɓe no janale ina njurmini. Udditi yila gandaɗi gongaji koko tullini. Ko ɓuuti kay hollini, ɗi tongi kay kaljini. Majjere nde heewɓe nde faljini. Yaa ngarta ɓe caɓino buubini. Gongaji tilimɗi mi sembini. Fenande ko finkare ɓandam mi woɗɗini. Natat nde wutta no domburu ni. Hono gonga fiɗat no kural ni. Ɓesngu leñolam ketto ɗe kam mi waggini. Kuɗon Muhammad Diallo.